11 Mandai constituency ni bisingo khobjangnai patni amchaini kaitham kaimeo jol jeeban mission ni bisingo tongmani hargar jol or samung botang bothagoi tongma rokno thangai naikha MLA Swapna Deborma bo logiwo DWS ni officer Nirmal Chakma tai Samir Deborma songrongno logiwo tei or salo amchaini tamu jungdal rok tong abno thangai naikha amchani lukurok kha thuijagai mada mano manliya hada hamna hamliya hwnai tongkha tumungna tui phaika hingke belai khe chakoknai hwnai sawi khanarka lukurok bo tai MLA Swapna Deborma bo haino sai khanarka kok Tripurano bini amchayo tuirina ni bagai bo tabuk samani bai doriwoi tuima thokromani bagai chaitogoi tongo hnai bai jorama mani bagai mane tam norok tam channel lo tui tini nongra MLA tamoi phaikya obo to orwo kaisa supply mani o supply ek bosor nong tongkha takto jora kun khaje ko inge जों खायto सरकार tui ageni simino manya janija motor bai जों nongoi tongo bai tabu जों omono simino ko asalai tongo ta kebro phai no kun sar saba ke timano rok ne bahar ko mana rok to kebo sapaya ko mane obo kakhya bolte no mankha obo haitai ko tabu nin khawala bo hema sumutang tui de mane manya bo hajar to ngai tui kheto manan nino asa to tongo ka haipano takto jora maya khubai ko maya no ni ma sauta MLA जों nin bisinti tam kha khwar ka hamai ran musong tini phaima jarabo MLA जों mano khaito bono to जों hambai mari woro जों tui maya manani bagonyo bobo phainai thekya bari khaba जों manan nino asale khlayo ngai ko takto jora maya ba maya khota constituency o je visit khamani bobonati nang visit theke aw belekino bo tamnani abo samoi chaya dahinani tamnani ঠিকনো जों यांगो डिपार्टमेंट तो एलाकाओ तुइमा नंगिया एलाकाओ तुइमा नंगना नंगनाय अमते दाबि दावा तंगिनो दिनोर जेजेम जल जीवन मिशन नि जेटा तुइ हर घर नल से जल अपनि बा पाइप रक जतो जागानो कानेक्शन खाइनाय तामनेने तेकेसा फंक्शनल हाउस होल्ड टेप कनेक्शन aboni bagai sarkar chaitogoi tongo keba tabuk nukjaka sudu patni mandai elakani jotoni kok salia ang sudu patni o tini oro visit khanya ni phayo patni o tinta tongo omo hai tuita ngai je omokha Bordon Chandra para ngai जों tasing nai phaimaka abokai Gopinath Gor kai tasing ayang katai kasa tongo patni o tinta jaga naikha motamuti obo kam paiti tongmekha okay agency rokno tui nai kok saka agency rokno tui kok sama ninga ka agency rok sawo kicha bongbo problem ungkha kai fund rogo rang rokri ni bagi rang puisa ni kicha problem ni bagi tai kamla rok ni kicha problem ni bagi elaka rok kicha kok bangla men bagi ba problem gobang no ka amni bagi kampai meangui tongo ni sawo haipano chini tabuk doptorok phaijak DWS chini Samir babu phaijak chini yango Nirmal babu phaijak borok executive engineer tongo te SDO tongo borok ni chaitok mani bisingti donani sambok borok no bang saka kicha dori dihini nai borok dori nai tamgang kai tini belai ke problem ngi tongo tui manang nani nangnai engke borok agency bo kok rekha borok sapta kaisa kaini nangnai kaisa kampanye ni haipan borok February ni bisingo kampanye ni borok chesta khaini hinsawo omo to thangnai tai duita kam to tabu obo Bordon Chandra no na Bordon Chandra parani jeta tak sung busai tongmani obo gangkai agency no chithiribo doptorok chithiribo bo bin kono chithi tese bag ngi sopayo bo bai kono jogajog korikha phone khaibo phone receive khaya bono jogajog manliya chithiribo chithini uttor phaya chithi bag khai phayo taktam khaiman obono salai tongo boboroni agency जों khosna har tongo bono agency no जों naitugui mati khlailai bo ki kam khaina da khaya da doptor obo kamno tam khaiman obo to cancel khaina hingkai bo समस्या tongo kam motamuti paijak sudu pipeline rina simise engke busu jorte agukman angbo chaitogoi tongo elaka o tui jahate manung thun elakani bororok tui ni problem tongbayo jol kok tongo tui no chini জীবন জলের অপর নাম জীবন হনি নাই tongo tui nani nangnai tui tongani nangnai jehetu aro chini tamnani kendra sarkar bo chaitogoi tongo borok jemon sai tongo gore gore jol rinani pipe connection rinani khoroksano para hai bata tongthung ni nai sai tongmani jagao
tui manani nangnai angbo dabi khlainai angbo sakao kok sanai tui jahate manani wngthon Ma'am oro kisi se kebe mung je oro ni ayo eba keba contractor borok je samung butang kaham ke khlaimaya je bui tangkomo mukhang kosom khai kaisa sikri sokor khaipmai man bagai oma ke kasai tong manle abo ni wansung mo bama hairok ma tongchak to abo khai bo yang patni bo o jagaya patni bo abo ekসমoi wngkha angbo khonaka jorao angkai paran borok bai bo salaya koi saimangka patni ni borok bai bo oro naki 20-25 jona phainai mukhang thuklu bo keba kahara sabosia mana khai peke mana khaimani obo kisu misu wngkhana kisa rang tang rok budu sanlaikena idea angkai obo to tabu unglia amahai tabu angkai paran borok bo buchalaikha tui manani nangnai angkai paran borok buchama bai ako bai kam to cholino tongo tam angkai urang bil til mayani bagi contractor rok bo kisa problem abo bungkhana amahai paithak ma'am te kaisa o lukurong ni je sumung egro mandai consistency ni je lukurong sumung je no ameno je visit khaya lama tui no bial kalai tongo ni kok saman tam message dine tam kok sang hambai nang okok sungmani bagai ang gangka amtirong no bat no return mani tamka ang nong media no tui na ang kun dine visit bu khaya khayo ang parai no mandayo phayo ang nogo kun dino rest tong ya na hoi an office asugo na hoi party office asugo na hoi visit khayo engka ang wan suka media rok মানে media যত media ya do norok to media কয়েকজন media phaye boro tui manung ya boro lama hamya amtirok naitu hambai maru bonobo amti hai naitu man joto jaga no wasabai tui bori me bla na joto jaga wasabai lama bori me ngai amti hai jaga chung je jaga thangi aro nugya bungman jaga tongo ngai boro media rok hai ke heti pema abo nuk blai namka gatai kesa kok ngai je jaga o lama sengchen ungjak o lama rok no phunung mani abo ngang kisa khao mithik ma phayo ngai je jaga tui ungnai iko hai rok no je jaga tui ungnai hini tongo je jaga pipe connection ni lai tolayo je jaga wo orwo tangtam ne karen ni geng rok thepe me yangi tonglayo ar thepa nai renai hini tongmani jaga wo gangkai a jaga thangi rok amte ke samani naya thangya tui mania mani chai tok mani bising tui no abo ungi tongo tanga pipe connection kri jaga susung no hai ke thangi saka hangkai abo kai belai kai khao mithi gota hai ke uklok nang ma hai rok nuk jaguta engkai to phano jar nong media no bang kobongnan musungo hai ke norok help boklayo norok no hambai tai kaisang gangkai norok jodi no elakao no habu gangkai village committee ni chairman rok tongla na public tong kosong rok tisia omti chadi do nga bor amti sanai engkai chairman rok oi kicha kok sakani no elakao tam problem abro mo lama tangi ingya tangi o tui rok pipe connection khaijak ya gangkai chairman rok no kaham ko utori manai borong sungkain janai chairman rok no sungkain hambai